Pendidikan ndak ada. Al-ummu madrasatul ula. Pendidikan pertama itu dari ibu, bukan dari ayah. Coba sè ngajhâri roma-roma ka ana'na, "Kalau mau makan baca apa?" Sè ngajhâri nèka embu' napa bapa'? Embu' sè ngajhâri. "Allahumma barik lana fi razaqtana wa qina." Kan dâ' iyâ ana'na molaè ghi' kènè'. Kan sampèyan sè ngajhâri, kan? Ana'na sampèyan pas èberri'i pèssè bi' orèng, sampèyan pas ngoca', "Ayo, kalau diberi uang sama orang, bilang apa?" "Makasih." Sapa sè ngajhâri jhuwa? Embu'. Ana'na lèbât è adâ'na orèng, "Eh, kalau lewat depan orang, bilang permisi." Ana'na pas ngènom ngangghuy tanang kacèr, "Eh, gak boleh, tangan jelek. Tangan bagus mana ini?" Ah, minum. Salameddhân kowa artèna kaulâ bân ajunan anyo'on salamet dâ' Allah Subhanahu. Sè partama nèka, nèka ampon èparèngè èlmo. Salastarèna èparèngè èlmo, salastarèna èmolang, pas èsalameddhin kalabân haflatul imtihan. Salameddhân ko artèna potra-potrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto ènyo'onnaghi salamet dâ' Ghustè. Aponapa mè' ènyo'onnaghi salamet? Kan la andi' èlmo nèka. Para rabu, èlmo malolo ka'dinto ta' cokop onto' èsalamet. Jelas? Èlmo malolo ka'dinto ta' cokop èghibâ salamet, ghi' bâdâ sarat-sarat sè laèn. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuna ulama, "Al-muslimuna kulluhum halka illal alimun." Orèng Islam nèka kabbhi bhâkal calaka, kecuali orèng sè andi' èlmo. Kapan andi' èlmo bâ' salametta, ghi' èterrossaghi bi' ulama, "Wal alimuna kulluhum halka illal amilun." Makè andi' èlmo bhâkal calaka, kecuali orèng andi' èlmo sè ngamallaghi. Dhâddhi pan èlmo èamallaghi bâ' salametta, ghi' èterrossaghi polè, "Wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun." Makè ngamallaghi èlmona bhâkal calaka ta' kèra salamet, kecuali orèng andi' èlmo, èlmona èamallaghi, pas ikhlas è dhâlem ngamallaghi. Pas èterrossaghi sè dhi-budhi, "Wal mukhlisuna fi khatarin adzim." Orèng sè ikhlas saos è dhâlem ngamallaghi èlmo, ka'dinto bahayana ghi' rajâ para rabu, ghi' bisa èpakala sètan. Pramèla ka'dinto, ngèrèng du'aaghi potra-potra kaulâ ajunan, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi na' poto-na' poto sè salamet. Amin, Allahumma. Bâh, mon karo abahas èlmo kapan alèm pas salamet para rabu. Lambâ' nèka bâdâ sèttong makhlok nyamana Azazil. Onèng Azazil? Onèng? Lah, ka Azazil? Azazil ta' onèng? Oh, iyâ padâ ghi. Iyâ padâ. Dhâddhi ghulâ nyongghu sakancan bi-mbiyan. Jhâ' Azazil jiyâ korbhina Iblis, Bu. Azazil nèka korbhina Iblis para rabu. Azazil nèka alèm. Azazil nèka pènter. Bahkan è sabâgiyân riwayat, para malaèkat nèka aghuru dâ' ka Azazil nèka. Malaèkat nèka aghuru ka Azazil, alèm Azazil nèka. Kèng sèttong Azazil nèka. Justru polana Azazil nèka alèm, pas aromasa abâ'na nèka hebat, aromasa abâ'na nèka molja. Ketika Allah aghâbây makhlok sè anyama Adam, sadhâjâ makhlok sè laèn èpakon asojud ka Adam sebagai bentuk penghormatan, sadhâjâ makhlok Allah asojud. Coma sèttong nè sè lo' ghellem. Sèra? Azazil. Jhâ' engko' ghuruna malaèkat ma' asojud ka orèng sè anyar èghâbây jâ. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Lah engko' jâ èghâbây dâri apoy, Adam jâ dâri tana. Kan moljâ'ân apoy bân tana. Coba tèngghu kanto sampèyan. Napa tana bâdâ è attassa apoy, napa apoy bâdâ è attassa tana? Apoy bâdâ è attassa tana, moljâ'ân apoy, ca'na Azazil, engko' jâ dâri apoy, paghi' alèm polè. Adam jâ dâri cellot. È ma'-dimma'a apoy jâ bâdâ è attassa tana. Mon apoy bâdâ è bâbâna tana, kèng ngobbhâr ghentèng, yâ. Ta' ghellem, hadirin. Azazil ta' endâ'. Akhèrra Azazil bân sadhâjâ kalompo' sè ta' endâ', kalompo' Iblis, sètan sè ta' endâ' hormat dâ' ka Nabbhi Adam karna sombong, ka'dinto èpakalowar. Ternyata mon coma andi' tu salamet. Pramèla ka'dinto, torè nyo'onnaghi ka Allah, potra-potra kaulâ ajunan mandhâr, amin. Mandhâr bhâjjhrâ'â, amin. Samoghâ bisa nerrossaghi parjuwanganna kaulâ ajunan, amin. Para rabu, na'-kana' bhâkal dhâddhi na'-kana' sè saè, na'-kana' bhâkal dhâddhi na'-kana' sè bhâjjhrâ, na'-kana' bhâkal dhâddhi na'-kana' sè andi' èlmo sè samporna. Ka'dinto ada tiga faktor, bâdâ tello' parkara sè kodhu èjâgâ bi' kaulâ ajunan. Mon tello' nèka èjâgâ, insyaallah pottra kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Tello' nèka jâgâ. Sampèyan marèna pas toraè, èman ka'dimmana saos. È ka'dimma'a saos bi' ajunan pas toraè. Bahwa bhâghussa na'-kana', sekaligus budhuna na'-kana' nèka sabâbbhâ tello' nèka. Mon bâdâ orèng Bâto Bellâ Tèmor nèka saè, faktorra pastè sè tello' nèka. Mon bâdâ na'-kana' Bâto Bellâ Tèmor nèka ta' saè, faktor sabâbbhâ jhughân tello' nèka. Mangkana tello' nè bi' dân ghulâ èpadâpa'a, mandhâr è Bâto Bellâ sè tello' nèka mandhâr saèya kabbhi. Amin. Mandhâr bhâghussa kabbhi. Amin. Ponapa sè tello'? Sèttong, faktor genetik. Nomer duwâ', faktor sosial. Nomer tello', faktor akademis. Akademis, sosial, genetik, genetik, sosial, akademis. Bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong, genetik. Nomer duwâ', sosial. Nomer tello', akademis. Nah. Genetik, sosial, akademis. Napa artèna sè tello'? Ta' onèng, padâ kèng ngapallaghi ghulâ. Yang menyebabkan seorang anak itu baik atau tidak baik, faktor sè palèng tèngghi nèka, ini 60%. Ponapa ka'dinto? Yang pertama adalah faktor genetik, faktor keturunan. Ana' nèka saè otabâ ta' saè, sè cè' nentowaghina sè partama ka'dinto masalah keturunan. Orèng seppo nèka nentowaghi dâ' na' poto. Bhâghus ta' bhâghussa na' poto tergantung orèng seppo. Mangkana ghulâ bân ajunan, jangan cuma berharap ingin mempunyai anak yang soleh. Ghulâ bân ajunan selaku orèng seppo nèka pasoleh. Mon ghulâ bân ajunan orèng seppo nèka la bhâghus, ana' nèka bhâghus, hadirin. Ana' nèka bhâkal saè, tergantung saèna orèng towa. Nèka sè partama. Mangkana bi' ulama sampè' dhâbuwâghi, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Bhungka nèka nentowaghi konco'. "Idza thaba aslul mar'i," mon bhungkana orèng nèka ghântheng, sèra bhungka, aslun itu adalah ibu dan ayah. Sè kamma sè berpengaruh antara embu' bân bapa'? Kalau dari segi sifat dan karakter, sè berpengaruh ka ana' nèka embu'. Empèyan, ibu-ibu muslimat sè mangkèn èsalameddhi nè. Nèka sè berpengaruh. Dhâddhi, mon kè'-lakè'an nèka tidak begitu berpengaruh kepada sifat anak. Sehingga ana' ka'dinto secara karakter, secara sifat, nèka biyasana, biyasana ghi' nèka noron ka embu'. Meskipun bâdâ ana' nèka noron ka bapa', tapè nèka bâk-rangrang. Ta' parcajâ? Tèngghu bi' sampèyan è kanto nèka. Mon è Bâto Bellâ Tèmor nèka bâdâ na'-kana' pènter, bâdâ na'-kana' bhâghus, bâdâ na'-kana' saè, coba bi' panjhennengngan tèngalè rèng seppo binè'èng. Ghu ta' rèng seppo binè'èng andi' keistimewaan khusus. Mungkin ahli bhâjâng malem, mungkin ahli ngajhi Qur'an, mungkin ahli èpasa'aghi katerbi'ânna, mungkin ahli sodako, mungkin lebur ka ulama. Tèngalè embu'. Embu' nèka sè berpengaruh. Paham, paham iki? Coba è kanto mon bâdâ embu', mon bâdâ rèng binè' nèka sabbhâr. Embu' sabbhâr. Tèngghu makè ana', engko' ta' lècca' dhi, Bu. Ongghuwân. Engko' ta' parcajâ, ya. Torè, torè. Tèngghu mon embu' sè kerrèng, ro. Kadhâng kadhâteng, sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' ghighir. Embu', tèngghu ana', engko' ta' atokar tho. Mantar ka tatangghâ tor-motorna na'-kana' èrebbhu. Ongghuwân. Coba. Empèyan mon andi' ana', wah, ana' mon kadhung nangès, kajâ talèbât. Adhu, enjâ' mon tang ana' mon kadhung nangès kèng luar biasa. Empèyan jhâ' sa'-kassa', tanya'aghi ka embu' sampèyan. Bu, Bu, engko' lambâ' mon nangès santa', yâ, Bu. Empèyan, èngghi. Mangkana empèyan nèka ta' ollè ka ana' pangoca', "Huh, cè' cèlèpèr, ah." Noron ka sapa? Noron ka empèyan. Kèng jhâ' sa'-kassa' tako' èkèdhing bi' kè'-lakè'an. Èngghi, ka empèyan. Kan bâdâ na'-kana' tor kadhâng mon kadhung ro-terro pas ta' nèng lang-pellang, sakodhu mellèyaghi, Pak. Mon ta' dâgghâ'i berri', madâ' ghâridhu pas ngangko, pas ta' rè-marè. Bâdâ, kan? Nah, coba tanya'aghi kan ka rèng seppona. Engko' lambâ' mon ro-terro dâ' remma, Bu'. Ku ta' cè' persis bân ana' empèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, nèka dari segi sifat nèka biyasana embu'. Mon bapa', Napa sè noron ka ana'? Mon dâri bapa' ka ana' nèka biyasana bânnè sifat sè noron, tapè fisik. Bânnè karakter, tapè parkara sè dhahir biyasana. Mon dâri bapa' nèka. Apa sè noron dâri bapa' ka ana'? Mengngè. Ghi. Mon bapa' hik, dè. Ana' ghu ta' panabit, hok, dè. Fisik, fisik biyasana, fisik sè noron nèka mon dâri tang kanca, ro. Fisik biyasana, dâri segi fisik, ka. Bânnè dâri, bânnè ropa, ghi, ghulâ akantha ropa nèka. Mon ropa nèka tergantung. Terkadang, bâdâ sè noron ka bapa', bâdâ sè ka embu', mon ropa nèka macem-macem. Nèka mon ca'èpon dokter laèn alasanna, ta' nèka bâlâ kanto khusus, nèka naghi nonjhâng laèn, ghu lagghu'. Cè' hasa-hasa, dok-dok. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi, biyasana saèka. Mon bapa' tèdungnga ngerrok, makè ana' ngerrok biyasana. Dhâddhi, kèng mon segi sifat, nèka biyasana dhi' empèyan nèka. Anapa dhi' embu' nèka mè' sifat? Sè ka ana' nèka, mè' ana' nèka pastè secara sifat nèka pastè semma'an ka embu'. Karna ana' ka'dinto lebbi semma' dâ' ka embu' dâri segi apapun ètèmbhâng rèng lakè'. Satu, seorang ibu itu hamil 9 bulan, nèka èkadhibi'i bapa' lo' pong-ngampong ka ngandung nèka. Hah? Ngampong? Ta' ngampong. Ngandung sampèyan 9 bulân, rèng seppo binè'. Bhâji' nèka ètabu' 4 bulân matè, 5 bulân odi'. Kan odi' bhâji' 5 bulân, kan? 5 bulan itu hidup bayi itu memakan darah ibu. Mangkana rèng binè' ngandung nèka tidak mengalami masa menstruase. Lo' haid, kan? Saamponna ana' nèka lahir, 2 taon ana' nèka nyoso ka rèng seppo binè'. Bâdâ ana' nyoso ka bapa' kanto. Dhâddhi embu' sifat. Terus, setelah itu, pendidikan pertama itu yang diberikan kepada anak itu ibu. Pendidikan ndak ada. Al-ummu madrasatul ula. Pendidikan pertama itu dari ibu, bukan dari ayah. Coba sè ngajhâri ro'-maroma ka ana', "Kalau mau makan baca apa?" Sè ngajhâri nèka embu' napa bapa'? Embu' sè ngajhâri. "Allahumma barik lana fi razaqtana wa qina." Kan dâ' iyâ ana' molaè ghi' kènè' kassa'. Kan empèyan sè ngajhâri, kan? Ana' sampèyan pas èberri'i pèssè bi' orèng, empèyan pas ngoca', "Ayo, kalau diberi uang sama orang, bilang apa?" "Makasih." Sapa sè ngajhâri jhuwa? Embu'. Ana' ngalèbât è adâ'na orèng, "Kalau lewat depan orang, bilang permisi." Ana' pas ngènom ngangghuy tanang kaca, "Gak boleh, tangan jelek. Tangan bagus mana? Ini." Ah, minum. Wah, kok. Nèng bân dhibi' èpaghemmet. Mon ta' andi' èro jhâ' li-ghuli. Allahumma sholli ala Muhammad. Embu' nèka sadhâjâ. Salastarèna nèka ana' molaè jhân rajâ bisa aghibâ jhâlân. Ana' nèka semma'an ka bapa' napa ka embu'? Tèngghu, bâdâna ana' kèt-nyelkèt ka tang kanca, jhu. Tèngghu rè ghu ta' sè tèdung è dinna', sè arèbâ è dinna', sè ambhân dinna', wa' bun tèmor jhu dâ' iyâ. Ayo. Sampè' marè pangajiân tambung sakalè, rè. Dimma kè'-lakè' bâdâ acara apa dâ' iyâ kè'-lakè'? Ta' nemmo. Tèngghu, dimma bâdâ sè dung-tèdungan ka bapa', jhâ' pagghun ka embu' kabbhi. Arapa? Nomer sèttong, embu' nèka bellessa luar biasa. Ka ana' nèka bellessa, telaten, mon tang kanca, jhâ' bâri' na'-kana' kènè', Bu. 2 arè bhâi rocet, Bu. Èrocet mon bi' tang kanca. Mon embu' kan sabbhâr talèbât, èngghi kan? Ajhâlân bân embu', "Apa, Jo, Bu?" "Kobhurân." "Apa kobhurân?" "Yâ, kennengnganna rèng matè, Na'." "Mè' matè, Bu?" "Yâ, dâ' nyabâna, Jo." "Dâ' emma nyabâna?" "Tadâ' èkala' bi' Allah." "Sapa Allah, jè?" "Pangèran." "Pangèran Diponegoro rowa?" Bân. Makè ènyèng-nyèng dâ' rè, mon bi' embu' pagghun èkennè, sarè pagghun èjâwâb, pagghun alos bhâsana, ngghi. Coba la atanya ka tang kanca, Jo. Apa coba? Kobhurân, Jo. Apa kobhurân? Yâ, kennengnganna rèng matè, ta' lajân tèngghi adâna rè. Mè' matè, Pak? Yâ, nyabâna tadâ'. Dimma, Pak? Yâ, bi' Allah, Cong. Sapa lo' ngallè, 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 ngallè ka embu', ngallè ka embu', ngallè tok-tok cèrèk jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, karakter seorang anak itu pasti seorang perempuan. Dhiring seppo binè'. Mangkana, ana' nèka bhâghus, ana' soleh otabâ solihah, nèka ca'èpon ulama, rèng seppo binè' okorna. Napa-napa polè mè' kaulâ ajunan, Al-Qur'an saos ampon menceritakan bagaimana seorang Kan'an itu kafir. Kan'an nèka kafir gara-gara rèng seppo binè'èng nèka ta' iman dâ' ka Allah. Padahal rèng seppo lakè'èng ka'dinto Nabbhi Nuh, nabbhi rasul rèng seppo lakè'èng. Kèng polana rèng seppo binè'èng ka'dinto ta' iman, para rabu, Kan'an kafir, noro' kafir. Padahal secara akal ghâjâ' molja. Nabbhi, jhâ' la nabbhi, bânnè coma nabbhi, tapè rasul Nabbhi Nuh. Tapè ana'na bisa kafir, para rabu. Ma' kafir? Polana rèng seppo binè'èng nèka ta' iman. Ana' nèka noro' ka embu', ta' noro' ka Nabbhi Nuh sè nabbhi bân rasul, tapè noro' kafir, noro' rèng seppo binè'èng. Insyaallah, ibu-ibu muslimat sè mangkèn ènyo'onnaghi salamet ka Allah, dhâddhi orèng binè' solihah kabbhi. Amin. Dhâddhi orèng binè' bhâghus kabbhi. Amin. Ma' jhân dâlem sowara ghulâ nè. Oh, nèka ghi kok. Cek, Allahumma sholli ala Muhammad. Okorna rèng binè' solihah otabâ orèng lakè' soleh nèka ca'èpon ulama bâdâ sèttong, bi' ghulâ padâ, Pa'. Dhâddhi, empèyan ibu-ibu muslimat nèka, empèyan mon terro onènga, engko' rè orèng binè' solihah apa enjâ', yâ? Otabâ sè lakè' mon terro onènga, engko' rè rèng lakè' soleh apa enjâ'? Okorna sèttong, tandhâna sèttong. Èpadâpa'aghi. Dhâddhi, empèyan dhâggi' ta' osa atanya. Marè nèka empèyan ta' osa atanya ka kèyaè, "Kèyaè, ghulâ solihah napa bhunten?" Ta' osa. Mon sampèyan andi' sè sèttong nèka berarti sampèyan solihah. Sanèka jhughân orèng lakè', mon sampèyan andi' sè sèttong nèka berarti sampèyan orèng lakè' soleh. Ponapa tandhâna? Ca'èpon ulama, ahli asolat malem. Tahajjud. Nèka okoran. Dina, ta' osa noraè tatangghâ sampèyan, noraè. Alhamdulillah, engko' 7 taon lo' toman sakalè. Ahli jâgâ malem nèka okoran. Apa-napa ma' jâgâ malem okoranna para rabu? Rèng binè' solihah bân rèng lakè' soleh nèka. Karna kalakowan ibadah sonnat, ibadah sonnat sè palèng malarat nèka tahajjud nèka lho. Bo mon abhâjâng duha, sapa sè ta' bisa ajâ' dengan kol 7? Yâ enjâ' ta' abhâjâng kèya. Mon bhâjâng ba'dal isya, ba'diyatal isya, ba'diyah, samarèna isya, sèra sè lo' bisa ajâ' dengan lakar la abhâjâng la arukuwan kèya. Mon abhâjâng qobliyatas subhi, sapa sè ta' bisa ajâ' lakar la abhâjângnga kèya? Kèng mon bâdâ orèng binè' Bâtoblâ Tèmor, tempona tèdung tengnga malem, pas jâgâ. Padahal ghi' rèpot, nangghing nyeddhing aèng, pangkana ghi' nangghing masang ruku sampèyan, ghi' nangghing adhep bârâ', pas bisa ngalako sampèyan. Padahal nèka sonnat bânnè fardhu. Bâktona tengnga malem, pas sampèyan bisa ngalako. Ka'dinto tandhâ bahwa sampèyan nèka orèng binè' istimewa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èto bellâ nèka, kol 3 malem, pas jâgâ, hadirin. Malaèkat dhuli ngala' buku. Ternyata makanè sapè. Bi' malaèkat nyangghu abhâjâng. Tapè dâri kandhâng kapan kalowar pas maso' ka jeddhing. Arèya ca'na malaèkat, po'-capo' ka jeddhing kèya. Marè akemmè tèdung polè. Dhâddhi, ghân samangkèn, ghân samangkèn. Sè ghi' ta' ngalako mandhâr bi' Allah bisa èpangalako sè nyama solat tahajjud nèka. Mon ta' bisa bân malem, jhâ' sampè' ta' ngalako sakalè, mè' pola bisa samènggu sakalèyan. Amin, Bu. Mè' pola lem Jum'adhân sanèka. Mon ta' bisa samènggu sakalèyan, mè' pola bisa sabulân sakalèyan. Ta' bisa kèya, mè' pola sataon sakalèyan. Ta' bisa, mè' pola saomorra sakalèyan. Ta' bisa, tèdung bhâi, Bu. Pola ta' bisa sakalè. Kèng mandhâr èpabisa. Aslina mon embu' nèka cè' bisana bhâjâng tahajjud. Apa napa sabâb? Karna orèng binè' ka'dinto mon jâgâ nèka lo' padâ bân rèng lakè'. Rèng binè' nèka jâgâ sabellum sobbhu biyasana. Èngghi, kan? Rèng binè' nèka palesso èpangantoghi nèka sabellum sobbhu nèka jâgâ rèng binè'. Apa napa? Karna rèng binè' nèka mon tèdung lo' pas enga' rèng lakè', lo' pas matè. Karna bânnya' sè la nyala ka rèng binè'. Kan èngghi, Bu. Kan lo' juntrong biyan mon asarèn. Ikèng la tèdung dâ' iyâ. Sakejjhâ' aghi' ana' ngakarengngè ngèdhing la nangghing nyosoè. Tèdung polè, bapa' ngakarengngè nyosowa. Sapa nyambit nyosowa ghi', Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka okoran, samoghâ kaulâ bân ajunan sareng Allah termasuk orèng soleh kabbhi. Amin. Mandhâr termasuk orèng sè ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Ma'lè potra-potra kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi na' poto sè padâ soleh. Èdu'aaghina ajunan para ibu muslimat Al-Jazili sè mangkèn ampon milad yang ke-25. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng binè' soleha kabbhi. Amin. Amin, Allahumma amin. Bân samoghâ èpalanjhâng omor sè barokah. Kaulâ bân ajunan ampon malèwati bulân Ramadan, mandhâr dâpa'a ka Ramadan sè bhâkal dâteng. Ajunan sè hadir nèka mandhâr ta' sèdhâ mon ta' dâgghâ nyapo' Ramadan sè taon adâ' nèka. Amin. Ajunan sè hadir mandhâr ta' sèdhâ mon ta' dâgghâ apasa è bulân Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin. Kaulâ bân ajunan ampon lèbât Ramadan, pon. Orèng lèbât è Ramadan nèka dhusana èsapora kabbhi. Dhâddhi ajunan nè mangkèn bersè dâ' dhusana sakalè. Karna ampon lèbât è bulân Ramadan, kèng ca'èpon ulama, dhusa sè èsapora è Ramadan ka'dinto manabi ibâdâ pasana ètarèma. Mè' ètemmo jhâ' ibâdâ pasana ètarèma, bâdâ tandhâna. Ponapa tandhâna? Fi'lul hasanati ba'daha 'alat tawali. Tandhâ bahwa Ramadan kaulâ bân ajunan ka'dinto ètarèma sareng Allah. Tèngghu, kapan maso' ka bulân Syawal, kalakowan-kalakowan bhâghus sè èkalako è bulân Ramadan, pagghun èkalako è bulân Syawal, sampè' ka budi pagghun èkalako, nèka tandhâ Ramadan kèng ètarèma. È bulân pasa lebur asadhâka, maso' ka bulân Syawal pagghun lebur asadhâka, nèka tandhâ kèng pasana ètarèma. È bulân Ramadan ri'-bâri'eng ngajhi, bahkan sampè' hatam Al-Qur'an. Dâpa' ka bulân Syawal pagghun ngajhi Qur'an bân marè abhâjâng, ka'dinto tandhâ kèng pasana ètarèma. Ghi' bulân Ramadan ri'-bâri'eng atarawi sabbhân malem, maso' ka bulân Syawal pagghun atarawi. Ta' bârâs, jâ, Bu'. Maso' ka bulân Syawal pagghun qiyamul lail, pagghun ajâgâ bhâjâng malem. Ca'èpon ghi' buru bisa atahajjud, terros kalako. Pagghun bisa atahajjud, umpama ta' atahajjud, sampèyan qiyamul lail nèka bisa èkalako kalabân bhâjâng hajat samarèna Isya, otabâ samarèna Isya pas abhâjâng witir. Berarti ka'dinto pagghun ajâgâ qiyamul lail. Orèng sè pagghun ngalako kalakowan sè èkalako è bulân Ramadan, tandhâ Ramadan kaulâ bân ajunan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon, tello' faktor. Sè partama faktor keturunan. Ghi? Sangat menentukan. Sè nomor dua, faktor sosial, lingkungan, kanca. Nèka berpengaruh ka na'-kana' nèka. Mangkana mon na'-kana' mangkèn nèka ta' patè bhâghus padâ bân orèng lambâ', nèka jhâ' sala'aghi na'-kana'. Karna yang membentuk kabâdâ'ân nèka lingkungan. Torè, è jhâman kona para rabu, è bâto bellâ tèmor nèka mon bâdâ rèng lakè' pas along-polong bân orèng binè' sè bânnè mahromma. Todus napa ta' todus? Todus lambâ' nèka. Mangkèn nèka bânnè apolong, hadirin. Mangkèn nèka ama'siyat nèka syuting mangkèn. Car-pacaran biyasa ka status, "Halo, guys, lagi bersama Ayang," deh. Kan èngghi mangkèn, kan? Lambâ' nèka todus para rabu. Mangkèn nèka tellasan ngari bâring biyasa sè andi' bhâkal-bhâkal binè èghibâ lan-jhâlânan bi' sè lakè' èkonè'è. Tapè nèka è Bhângkalan, mon nèka tello' ngoca'a polana sara'an. Bhâkal binè èkonè'è bi' bhâkal lakè'. Hadirin, bhâkal nèka ghi' ta' halal, bhâkal nèka haram. Ajnabi ca'èpon kètab pagghun hokomma haram. Mangkana ta' langkong, mon ghi' kal-bhâkal jhâ' nèrbâghi mon èghibâ'â ghâllu. Otabâ ajunan, mon la ana' nèka abhâkalan, tèghâl napa jhâ' bit-abit abhâkalan nèka. Mon la sè ngodâ padâ endâ', sè towa padâ setuju, la pas akad napa ma' lè halal. Tapè ko' ghi' lo' andi' pèssè sè abâdâ'âghina acara. Ta' osa acara ghâllu, akad ghâllu ma' lè halal. Papolong ghâllu acarana, budiyân pan andi' ana' pètto' la ghâjâghi acara. Karna mangkèn nèka mangkèn Bhângkalan. Pan ta' èkonè'è bi' bhâkal la pas èghibâ kèng burung, terros dhâddhi kandhâ masyarakat. Padahal sabhendher nèka. Jhâ' rèngan ghi' lagghu pas èntarè, Pa', ngènjhâma alè' è compo' bâdâ bhâlâ terro onènga ka bhâkal ghulâ. Molaè kol 9 ghi' lagghu sampè' kol 10 malem bhâru èterraghi. Dhân ghulâ ta' alang-lang arèng binè' nèka ngalèlèng kon kalmattowa, èyatorè, èyatorè. Kèng carana pateppa'. Dhâddhi mon bâdâ bhâkal lakè' ngonè'è bhâkal binè', "Mi, ngènjhâma alè', terro èbhâkta'a ka compo' pong tempona las-tellasan." Jâwâb bi' empèyan, "Ghibâ, Cong, jhâng bhâkalla kakè, jè. Kèng kakè lo' papa, na', iyâ la molè kaadâ' kala. Dhâggi' bhâkalla kakè ma' lè èterraghi bi' tarètanna dinna'." Dâ' iyâ, bânnè pas panyèklak ka bhâkal lakè' jhuwa. Bhâkalla sè lakè' cè' pènter sakejjhâ', iyâ, rim dè' sakejjhâ'. Jelas, jelas. Lah, faktor lingkungan ini menentukan. Mon nga' nèka, hadirin, bâdâ è sèttong tempat kejadian nga' nèka. Dhâggi' è matèmorra nèndhâ kèya nèka. Sèttongnga nèndhâ kèya. Apa napa? Nèka sosial nèka tidak bisa, ta' bisa nyèmpang dhi nèka. Orèng kona lambâ', anapa ma' ghus-bhâghus? Karna lingkungan nèka lambâ' bhâghus kabbhi, ngalèlèng lambâ' lo' cè' jhâuna. Ma' ta' jhâu, adâ' sepeda motor lambâ'. Mangkana lambâ' nèka na'-kana' kènè', makè la èngra dâ' remma, makè aghâjâ'â dâ' remma, mon tempona adzan èpakon ambu. Èjâwâb adzan. Bhender, kan? Rè'-narè' kol 12 lambâ' na'-kana' ngalèlènga ka kemma, èkonè'è lambâ' èro molè. Molè, Cong, dhuk-beddhuk, tako' bi' sètan. Molè ongghu dâpa' ka roma bhâjâng dhuhur. Lem-malem kol 5 ana' ngèlang, èkonè'è lambâ' nèka. Molè, na', jhâ' arè, tako' bi' sètan. Molè. Sehingga lambâ' nèka, Ngalèlènga dâ' remma bhâi, mon la kol 12 kodhu molè, polana dhuk-beddhuk. Ngalèlènga ka kemma bhâi, lem-malem kodhu molè. Nèka lingkungan yang menciptakan. Mangkèn ta' bisa lingkunganna laèn ampon. Justru mangkèn sè ngalèlèng kapan lem-malem para' maghribbhâ sè èlanga sapèdaan. Kan la laèn. Mon lambâ' bhâghus, Bu'. Ghi' ghus-bhâghus. Ghulâ nyapo'. Kabâdâ'ân ghi' bhâghus nè ghulâ nyapo'. Jhâ' ghulâ kalahiran taon 89. 89 ghulâ. Dhâddhi ghulâ mangkèn ka omor 16 taon. 89. Omor 16. Ghulâ nèka lambâ', ghulâ lahir nèka ghi' soma-soma lagu, "Yang namanya tangan dalam pacaran." Dâ' iyâ, ro. Ghi' osoma lagu jhuwâ lambâ'. Kan ghântheng makè lagu cinta rè ghi' sopan. Mon na'-kana' sè kalahiran taon 2020, tanya'aghi laguna. "Waktuku kecil, aku tak tahu yang ilmu." Sentil-sentil, kukira pentil, tak taunya sudil lah. Nah, jo. Abu bhâghus lambâ', ya Allah. Mon lambâ' jhâ' jhân-ojhânan nga' mangkèn, ghârâ' nambârâ'. Nèka na'-kana' lambâ'. Abu ajhân-ojhân lakè' binè'. Lakè' binè' ajhân-ojhân lambâ'. Abhângkang. Ghi' nyampo, ghulâ omor 13, 12 taon, kapan ojhân, jhân-ojhân abhângkang, acak-kècak, jhân-ojhân, sot-kolosotan, ngoy-langngoyan. Aman, Ka'. Mon mangkèn jhâ' ngoy-langngoyan. Nyellem. Bâh, ka songay, ka songay. Hah? Nyellem ya, macem-macem. Lambâ' nèka na'-kana' noghuwi kacang, noghuwi jhâghung. Jhâ' lambâ' nèka pas aghâbây ma'-roma'an tengnga talon. Kaju tècèk pa'-empa' ètabingè sampèr, ompaya tang dâun ghedhâng lakè' binè' neng è dâlem, ajâgâ ajâm. Ca'na rèng kona' maèn ma'-roma'an. Aman lo, Bapa'. Mon mangkèn jhâ' ma'-roma'an. Andi' na'-ana'an. Lha, faktor sosial nèka menentukan, para rabu. Pramèla ka'dinto. Anyo'on ka Allah. Na' potona ajunan salamet kabbhi. Amin. Lingkungan, lingkungan sangat menentukan. Kanca bahasana. Mangkana pon ulama, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu." Sampèyan mon terro onènga ana'na sampèyan, bhâghus napa enten? Tèngghu kancana. Tèngghu kancana. Orèng nèka pagghun noron kanca. Mon kancana ta' abhâjâng, haram makè ana'na sampèyan ta' kèra abhâjâng. Mon kancana ana'na maèn game, ana'na sampèyan mon èlang dhi bengkona sampèyan, a-game sè èkamaèn. Padâ, padâ. Faktor sosial nèka sangat menentukan. Mangkana, anyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah sakeluarga kabbhi nèka mandhâr èjâgâ. Lingkungan-lingkungan sè ta' bhâghus mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri keluargana kaulâ ajunan. Amin. Mangkana saè kadhi mangkèn ka'dinto. Jhâ' mè' matèya kèya na' rè. Cik, terros matè rè. Mangkana, sè langkong saè kadhi mangkèn nèka, ana' nèka jhâ' nya'-bânnya' ngalèlèng mon ta' kèng bâdâ parlona. Jhâ' nya'-bânnya' pakalowar, bâdâ compo' saos. Tapè jhâ' mangkèn rèpotta nèka polè lingkunganna nèka, polana pas nèka. Jhâ' mangkèn makè ta' kalowar è roma pas nèka sè ta' ambu sakalè. Yâ, coma mè' nyala'aghi na'-ana' sè amènèka, jhâ' embu'ung maèn TikTok kèya. Yâ, bapa'na padâ maèn game kèya, embu'ung padâ maèn kèya, yâ ana'na yâ maèn HP kèya. Ghilâ zamanna mangkèn bâdâ remma. Mon èsoro nèka patadâ', ta' bisa nèka. Na'-kana' kènè' soro jhâ' maèn HP, ta' bisa mangkèn nèka. Cuman setidak-tidaknya kita meminimalisir, bâktowèn, bâtessin, jhâ' pas lantor neggu' HP ta' ambu sakalè. Ta' bisa, jhâ' rèng antor kadhâng embu'ung sè aberri' HP ka ana'na. Jhâ' rèng embu'ung abâ' kombâ'â, embu'ung atana, ro ana'na tako' mandhâ'emman, jhâ' pas, "Ya, na', ya, èberri' bi' embu'ung." Mè' la karè kèng bâl-ombâl dhi' embu'ung, èberri' bâl-ombâl HP. Embu'ung bân bapa'na ngaghâr tèdhungnga mè' teppa' malem Jum'at. Ejjhâm mè' la kol 9, ana'na bhinar, pènter lakèna, "Ya, Cong, Upin Ipin èko." Adâ' ana'na dudulan, embu'ung pas ngoca', "Wè, kamar dâ' sèya nyala, na' kella ka budina langghâr èko." Ya, apa sih? Ya, apa sih? Mon lambâ' kan bânnè nèka, mon na'-kana' ta' lem tèdhung, cè' èpatakonè lambâ'. "Tèdhung, tèdhung, tèdhung, baung, baung," kan lambâ'. Èngghi kan? Baung lambâ', mangkèn ta' osom baung la. Para rabu, sè nomer tello', sè nomer tello', sè terakhir, ponapa sè berpengaruh dâ' ka pendidikan, dâ' ka potra-potra kaulâ ajunan? Sè nomer tello' èngghi ka'dinto akademis atau akademik, sesuatu yang berkaitan dengan pendidikan. An, madrasah, pondok pesantren, nèka sè berpengaruh. Artèna kadhi napa? Potra-potra kaulâ ajunan saè ta' saè tergantung pendidikanna. Tergantung madrasah, tergantung pondhuk. Insyaallah, mon è Madhurâ nèka aman kabbhi. Dâri Bhângkalan sampè' ka Songennep pendidikan nèka saè kabbhi para rabu. Amin. Kèng dhimèn è Nyowates nèka pernah terjadi, è Nyowates Sampang pernah ada kejadian. Bâdâ sèttong orèng nèka mondhuk dâ' ka Malang. Kèng ta' èkabâdâ'â Malang, bun. Mondhuk dâ' ka Malang. Lambâ' nèka, pon. Hampir 15 tahun yang lalu. Nèka samponna palèman nèka ta' pas nè-bânnèyan, hadirin. Sampon dâpa' ka Bhângkalan, dâpa' ka Sampang, dâpa' ka Banyuwates. Nèka pas pendapat bahwa Qur'an teppanè tamanco' ta' apa-apa. Orèng ta' andi' nyeddhing Qur'an lo' apa-apa. Tetapi kan bâdâ bâcaan, "La yamassuhu illal mutahharun." Ta' ollè nyeddhing mon ta' soccè. Ca'èpon nèka bânnè untuk Qur'an sè è bhumè, kassa' untuk Qur'an sè Lauhil Mahfud. Dhâddhi è Lauhil Mahfud nèka mon ta' andi' untuk ta' ollè Qur'an kassa'. Sapa sè èntar ka Lauhil Mahfud rèng Nyowates? Èngghi, bahwa manunggaling kaulâ Ghustè Allah nèka masèttong kalabân manossa, manossa nèka masèttong kalabân Allah. Bahkan orèng nèka saamponna matè erroh nèka, pas èyallè ka hèwan, èyallè ka cekcek, èyallè ka tekkè'. Pokok pas cem-macem nèka para rabu, pendapatta. Sampè' dhâddhi kasus rajâ dhimèn è Banyuwates nèka. Sampè' Sampang nèka mapolong sadhâjâ para ulama, semua ulama di Sampang dan salah satunya juga mendatangkan ulama dari Kabupaten Bangkalan. Sè nè-bânnèyan nèka akhèrra, Ka', pas èsidang, akhèrra pas èpabâli polè dâ' ka akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, èpamaca syahadat, èpabâli polè. Karna nèka ampon nè-bânnèyan. Ma' bisa nè-bânnèyan nèka, jhâ' rèng Madhurâ, jhâ' rèng karo rèng Sampang, ma' bisa. Pendidikanna kalèro. Tapè mon la èsabâ' ka madrasah sè ampon sesuai kalabân akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, akadhi Al-Jazili sè bâdâ è ka'dinto, insyaallah pottrana ajunan nèka bhâkal saè. Amin. Insyaallah pottrana ajunan bhâkal bhâghus. Amin. Pottrana ajunan mon la maso' ka madrasah nèka, makè la kèng èajhârâna alagu, mon sè ngajhâri lagu nèka madrasah, pagghun saè para rabu. Apa napa? La karna kana' kènè' ka'dinto mon ta' èlaguwaghi nèka ta' onèng. Mangkana na'-kana' kènè' nèka kètab pastè lagu kabbhi, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani." Kan lagu nèka. Nèka nyamana kalam nadhom, mè' èlaguwaghi. Na'-kana' kènè' mon ta' èlaguwaghi nèka ta' apal, mangkana kodhu èlaguwaghi. Ya, akhèrra berkembang bânnè coma nèka, tapè ma' èberri' lagu-lagu sellingan. "Kalau kau anak soleh, tepuk tangan." Langsung konèng. Èngghi, kan pagghun bhâghus, kan? Èngghi. Sè pentèng kor jhâ' burung kakak tua hinggap di jendela. Kakek sudah tua, giginya tinggal dua. Nèka kan makè lagu kan dâ' faèdana nèka, mon lagu ghi' buru kassa' kan bâdâ lagu napa? Teppu' rukun Islam, bâdâ teppu' malaèkat, kan bâdâ kan ghi? Mala mon ghi' nèka sè apal bânnè karo ana'na, makè embung apal ghi, ya. Apa jhâ' embung sakola ghi biyasana kan? Mangkana mangkèn para rèng lakè' nèka jhân sossa arapa, jhâjhâna ana' nèka pas dobel. Apa kan bânnè karo 5.000, jhâ' nèka 15.000, ma' bisa. Ana'na 5.000, embu'ung 10.000. Ya, alhamdulillah, ana'na ollè èlmo, embu'ung jhân lempo jiyâ ngambiyan kabbhi. Kan buah bok-tebok bhâsa ollè nè. Apa iyâ, jhâ' jhâjhân kèya, ya. Dhâddhi, insyaallah, mon la pendidikan akadhi ka'dinto nèka, insyaallah bhâkal saè kabbhi. Ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma amin. Mandhâr, pottra-pottrana ajunan sè bâdâ è Al-Jazili sareng Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Na' poto sè ngabhâktè, masenneng, macellep ka rèng towana dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Bân èpadhâddhi na' poto-na' poto sè bisa nerrossaghi parjuwangan aghâmana Allah. Amin. Bân kaulâ bân ajunan bilâ saos sèdhâ, samoghâ sèdhâ dâlem kabâdâ'ân adhingghâl auladan mubarakin, adhingghâl na' poto-na' poto sè bisa adu'aaghi kaulâ ajunan. Karna ka'dinto arebbhân sè palèng rajâ kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora.